Je pirthe jalo choklim ta. Chut longlo. Hajira le chedun ta. Bang atek le matek te. Sarpi sarbura atum. Ne kacharli ahut ko-an alo ne tangka kepadam. Sita ne non anta thangta klem pidun thekthe. Voreng varsai ta non anta ne long pidun thekthe. Ne ke non hem ke kesung karbok dun thenglo. Lasi ne pirthe do ta ale avelo sir. To, choklo. Nang lahai ke matha tapre ri non. Son kali. Kechengsi alam ke itum kecharli a-line si chokchedetlo. Karbi Anglong arlo ke itum kecharli a-scope masi ave. Neta kecharli ke engineer lo. Engineer ta job a-scope avedet abangsi charli rong apotsi, charli sita ale avedet asonlo. Nang ta ne asonthotlo. Tame ne nening chepabibe. Ne klembom, ne longbomlo. Ne pini kopi, kosonsi kedo ma, nang ta nang theklonglo ke. Eson alam ke lapulo ho. Itum anuttin kecharli ta government job aphan ke itum chonghongding nangne. Itum along government job a-post nangklangpo inghoi kep. Kejokdun abang bang suri sose. Komat mat aphanlo kepi pachetangpo. Itum kecharli ke knowledge lapen iphu kechepangtang aphan. Lapen itum kecheparengji avarsai ke government job chot kali mati ko. Dolang ke. Itum business pen ta reng-un. Ako madu sitame keklem kecheng pen ke do-elo. Madu ta keklem kecheng ke zero pensi klempo. Ining chepaningding lapen keklem chepaduklo pulote pejo pen dopo. Lasi monit atum itum emahang ethek pen ke kadokave ahormu ke nangchingthang sui si kevang kalilo mati ko. Itum si chebor-i nangpo, churi nangpo. Lasi nang ta lahai alam abang ke nangning chebitu. E arta apor chit ahutsi ili keklem kedam chepaduk nangpo. Keklem kedam chepaduk lote long ta longpo. Mo kesar, mo itum ejakong avelo pu ahut ke chepaduk ta le avelo. Lasi nang lahai matha pametu. Dei, klem nang, chepaduk nang. Lapu-an avelo pirthe ke choklembom, longbompo. Nangning chepa-oiri. Choklo. He, cholo nang cheru thapre. Konger mana? He, ka. Da. Damnang da.